mayambo ahanba maktada Helly Maisnam na taramna okchabaga loinana khurumjari. Mayamda tahanjariba wari asigi maming Leishi Amadi mama Atonbi. Wari asibu ibirakpana Chanu Leima. Wari asi mayam punna taminarasi. Atonbi sauna Leishigi khudang adubu paiduna mangoldari adudagi intharaklammi. Sizagro nangda nama asibaduga nanga karibu khetnaba leiribage. Chapek mane ibema. Ima ai matung tawraroi ai imana haiba lo yazarage karigi yaba nangna maram oiraga ichanupi asina mathwai nuwaitana kaplibase Leishi tumina lukthaduna hikna kaplami Atonbi so makha tarai nama aduna aigi nupa se munduna mana hana luhongkhibani matam aduda aina kayagi matik sauningkhe nangsu namagumna aigi ichanupi gi nupada munge khaline Leishi tabo ngambagi thawna mangonda leiraktre tumina mamai adu nonthaduna kapli kapsilaw sinabana kanaroi hogolo isinga amata leiramu sojo thengkhinabani wahaidu haiduna Leishida mamit khana yenglamduna imungda changkhirami Leishi su yamna pendana kaptuna leiri somdana Tanobi phamung aduda famduna hikhi kaplami Atonbi su machagi nakanda famtharaktuna haire inungsina ihe Masigidamak tabu kappa haunabro isagidamak ima leirisidi Tanaw kapna ima talaisemna aikhui jibu yam nungsiba male hera nungsibadudi ngahaktanggini ibema pangan nupa ama aigi oigi hairabadi nupigi khuta loina leibani icha sidi nasaka loina thijinkhini napiga du daitho Tanawsu mapidu sasa daitho ame Aduni dana icha sidi numitu so haujin kirami mathangi numini Leishina thaba ingkhang pumnamak loisilami mama macha ani tudi nungaina tumduna leiri Leishi iru mai thajaduna laiduk adu ningthina tharami matang aduda Atonbi so hogolai Atonbi Leishina tawribadu ubada machina du suklami Leishi su tapna hogolaktuna mangolda kakhalai Atonbi asabuki khontok ta hairai chagadi lolabro loleima Asi haiduna Leishi su leithokuna imungda changai Atonbi su machinda murum soli tawza sarisi masak asiga yekningdabana nari awiba haina chak adu su loisilaglammi tanaw masamana ipha kai hogolai Atonbi machanupi ubada hairai nangbu ya haudu khitang ngana hogatpa yadraba as si phawba ngalibani aduna di nupa phangbagi wa leiti ibem tanaw mamada mamitu phaina yengdammi Atonbi su makha tarai yare nasana ugadu sengdo ura chalo chak loirabani chana naba tawrasi hoi Tanaw su maningda changkhirami Atonbi su macha tana naba laurai yam kuirakanu ko ima chak lambane yadrabani somdana Leishi mama macha gi chak adu ningthina semduna thamlami ngaihak leibaga mama macha ani du changai Tanaw insang adu da suktuna yengduna hairai sibu injangni kanan chagini na thongi ba injangno Atonbi su mateng pangselai hai su haibani ibima nangi injang sidi ubada hangoiba ma phawreda Leishi tumina khumdabida mamai nonthaduna lei Tanawdi hanadagi khara sauningduna leibaga asawba du pudorai tumina leisinbana kanaroi chayana ba kai khara silango Leishi tapna Tanaw ngasigidi sinadum yana na bacharo Tanaw mana ngangbada machin khumi matagumna sauna insang athongba hapa tengkot adu paiduna Leishi da langlami Leishi ikang khangna phamlambadagi fukhawgatuna hairai ima Tanaw yam penna aingonda hangalaga nachin khumbagi mahaini nangi insang sidine hui hodong phawa charoi yam thuna anoba mathong Atonbi su Leishi da ngangba yausilai hawai khara leiri duga uti asangbudo hangna thongo Asi haiduna phamlambadagi hogatuna thokhirami Tanawdi Leishida onsinduna ngangba lepte yam thuna nang talaisembaga toknagadabani Leishi tumina mapi sinthaduna leiri nangise toknaba ngamai hainingira Leishi su handakti thawna pumba phumjinduna hairai hoi ai maga toknaraki inawgi ningba thungnaba Leishigi wahaidu tabada Tanawdi yamna penbona momon tawrami Leishi su chairiba singdu loisalami Tanawdi chairiba sing adu hanna phawba yenglamda thokki ta Leisemba nangai bu waroganu ko
Asumna numidang wairamgi matam soisilaglammi. Leisi ngasidi magi ka manung aduda adumak leirammi. Somdana leisem leisiga maga hehe unapam aduda leisibu thokpa ngairammi. Kaidorojano madui nupidubo hujibak thoriktrisibo. Lepaga ngaiba wasilagla male. Mapong adu tabli chatpa amuk sanarami. Matam so asum thengjilakpana upai leita mayumda hanbada tarami. Somda tanausu leisemgi mataudu tumina yenglambani. Tanau machinda tapna sole. Tas khangdawi aina sinbabu oide haiba. Wahaidu haiduna masu yam harauna mayumda halaklami. Leisidi wakal nungaitana tumina ungduna leiri. Mahak khangi. Leisemna mahakpu soidana ngairamgani haiba. Adubu mahak upai leite manau nupigidamak kathokpa natana. Tanausu mayumda hek yaubaga mamada pau pumba tamlani. Machagi pau adu taraga atonbidu noktuna. Aduna nidana aikhoigi nupi asina kadagi mapana thoktrisidia. Mani nupadusune mathwai nungaitana hankrabani. Asi haiduna mama macha anidu nokminarami. Leisi ayuk anganbaduda magi tawgadaba mathawsing adu tawrami. Tanaudi hanagi hamu haju phawa tumba hogalamdi. Atonbidi ngasidi hanadagi kharang ngalap hogalaktuna machagi kada changduna machanupibu hogdoklami. Tanau se hogolu matam se thengjilabani. Ima ngaktanga tunggi ihe kona tumone nangwa hayengse khulgi oina pangthokadaba oja singi isaigi thauramdo yengba chatnanaba ima icha kaitheldagi firol phajaba leirusi. Mamagi wahaiduda mamit kadu khangsing singdapagum phamlabadi fuklauna hogatuna hairei. Ado hayeng noima mani ne nangwa tapna hogolu yadro nakok ngawba tare. Tanau harauna adudi aigi samphabisu furitsu mayam leireksiko. Leiduni ichagibu leidaba yabro. Harauna mamada kunsilami. Imatane aigidi masidiba asumna mama macha anido hainaruba ngangnaruba tauda firola du sasaloishinuna kaithel chatnanaba thoglai. Leisisu aniduna charambagi kolukhak adu phengtokpa loiraduna changlaktuna pamungda hiptharami. Tanja aduna mapaldagi thoina leisibu kauraklami. Leisi ho leisi. Leisisu thoigi khonjel aduda thoglai. Thoi suktuna noigi nama ibemado chatkiba uhobududa laini. Asi haiduna leisigi manakta changsili. Lao aina ne aikhoida pan manobabdo purakpani. Yam hauna chasi lao thumurok puthoro. Leisisu imungdagi thumurok lokthokpa chankhirami. Thoisu mangolgi nakana aduda phak thaduna leiriba aduda git phamthaduna makhutuna nobab adu khokpa horaklami. Leisisu imungdagi amuk thoglaktuna thoigi nakanda phamlami. Thoi nobab tu khotna hairami. As haurani hesidia tinga chumi. Leisisu momo nokna aisu chaning leiramini. Ado nang hayeng jagoi se yengba chatloidra. Chatlaroida talle chatpa. Yaroi aiga puna chatminasi. Ai talida imanasu yaroi. Noima khangandraga loiri. Adubu hekta yagadrane. Yani ai tawgi yeng. Ai talida chatningbasu phawdi. Yaroi ko chataba aidi hawbalaktoini. Kainom hangine. Kaino hango. Nang talaisemga saunabra. Saunadida. O ngarangdo talaisemga thengnayeba numidang wairamda. Adugane talaisemna nang hangami. Nangdi kai haina khumkige. Aisu nanga ngasidi punde haina khumkibani. Ai talaisemdagi lapthoage haina khali. Nangdi kaigi lapthoktoiba. Leisi yam nungaitana manau nupina leisembu nungsizaba mamana mabu ngangbana chingba pumnamak thoida tamlami. Thoidi saubana yadre leisina tamlakliba paudo tabada. Kaiginoba nangna nupi thokta khai nanau nupina nungsi haibagidamakta ta leisemga lapthoknagi khalido. Nangne nupi yam thokmande ko. Leisi makhol niglap tawna. Ai migi makhadi yetpa pamde da thoi. Thoisu saurap tawna. Adubu nangna yetbra. Yetpadi makhoina yetli natro. Adu oiresu ai pamtri. Imagi michai tu taba ai pamtri.
Thoisu nungaijade Leishigi mataududa themjinbiraki. Kaisu hena khanjilunuda. Anido haido amuk punna nokheduna chaminarami. Asumna matam sum thengchilakpana Thoisu mayumda hankirami. Somdana Leisemdu ngarangi mataukumna Leisibu lakpa ngairami. Leisem mathanta murum soli. Kaidobuga yaurajanu mama. Ngarang su tholakti. Aibu makoigi thongalda mabu tholakpa ngairusira. Aina mabu ngai khangkragadi mamana soidana jaibigani. Leisem wakhal nungaita nuksuk nungjanana leirami. Nakal amaromdana mama macha anido areikai kurit phiro leithoraklami. Tanau harauna. Ima, aidi hayengse yohaningbana yadrabani. O nangdana tiye ima suni. Anido wari sana mayumgi thongala duda changrei. Ima, aidi chaksulamana yadrabani. Isasisu yang wari. Ima sulami bani. Yumda yogi sanu kari chaba yaba laigi haibadu yengi. Anido mayum hek yobaga Leisibu hana thirei. Atonbi sau launa. Kadai da muk chakre madugi nupiduna mo. Amuk su koi kau kawi. Leishi, nang bukai daurage yam thuna thoklao. Leishi sumangol da thoklai taha. Ima, kai haige. Nang bu imung duda kai dauraga leiruge. Inkol da horen numidang thongna na bahangam heubani. Tanau machil do pai thoktuna. Yare ai hangam gam da jaingdi. Atonbi mateng pangsilai. Ai sune wanaga wabane hangam go chaningdeda. Kaithel dagi nga leirakpani. Madu hauna thong. Hoi ma. Thuna thong ko chaklambane yadrabani. Leishi su mamadagi nga du lauruduna imungda changlaktuna thongnanaba sem sarami. Wakhala dusu itaw tawbagumna tawri. Leishi maroi adu thangna soirambadagi khanghoda makuta yansinkirami. Leishi khangna machinda tapna soli. Ayo. Asi haiduna makuttu sokhibagi I thokliba ado makut namana chitna paisilami. Makut sokhibagi chaina aduga kaiga mapi ira chelaklami. Ngaihakti anabadu chaina khangduna leiringai Atonbi adu changdaklami. Karino? Hojik phawba insang thongba horamdrisina karigino? Leishi amki na hairai. Khut sokre. Tawniye nangdi. Thabak ama tawbada nachungna tawdi. Chakna chaklama kansida tande mande tawduna lei. Mitche onthokna nakreda. Leishi mamagi wahaiduda mabukning adusu khangnung nungsirai. Mapisu tup tarai. Atonbi su makha tarai. Amu kapsilauksina ba haurabro yingningdabana nari. Asi haiduna thokhirami. Leishi su anabagi chaina adu khangduna insang thongkatba haurami. Asumna ngaihak leibaga insang adu loiraduna mamaga manau nupigabu kaurami. Anidusu suktuna changnarai. Tanau magi chak saruk adu khothaduna chaba haurami. Hek chabaga suktuna hairai. Nangi morok sibu lehaudraba. Morok bu yamna sana thakwa haunabraba. Haisu haibani nangi morok si samankreda. Wadi ngangi haibadani chabade leplamde. Tanau chana. Chak lambagine chabirabani khangaba. Leishi walang karisu khumjade. Tumina du mamaidu nonthaduna leiri. Anidu chaba loiraduna charamba pukhamaduda makut hamjinduna thokhirami. Anidu hek thokhibaga Leishi magi chak saruk adu thiduna chaba haurami. Numisu haujinkirami. Mathangi numitni tanaudi ngasidi hainaruba tawda yahonga ta hogatlami. Yahonga le haiduna thaba inkhang loisinbagi mahut mage semduna laithokhirami. Leishidi hanagi matawgum mana thabak pumnamak loisilami. Tanau Leishina thabak tawribadu yengna hairai. Horen ta Leisem lakani haibro. Khangdida. Ado nanga ta Leisemga unaba yaroi ko. Tanau di wakhal inungda nungaina numidang wairamgi matam adu ngaiduna leirami. Haina numidang wairamgi matam su oiraktuna mayam adu khulgi lampak achauba aduda mi khara tinba haunaraklami. Somdana tanaudu arai ta khai kerami. Ima, siwiredi yaraba yenguni. Yare. Tungina samdo ima hatpirake. Hoi ma. Atonbi machagi masamado hatpirami.
Mama macagi mataw adu uraga Leishidi yam chakna yengjari mapukningdasu asumna khalli. Aigisu imado leijaramladi aisu asumna waramloiko. Aisu makhoigi keduna sening base chari base asumna aisu leiramganiko. Imagi mafamdasu angang macha amagumna ninghaisu torumganiko. Mapi iradi jelaklami adubu mapi adu sintharaktanaba wana thingkatlami. Tanausu machum takai keba loiraduna thoraklami. Makoi hek chetkibaga thoidu taha changlai. Leishi thoi ubada hanglai. Thoi nangdi hajupau chatriba. Thoi suktuna aina ngarang hairamidudi lao khara kibigi banga sidi. Thoi ai tallida tan baga yaroi lao me. Asi haiduna thoina namduna Leishibu chamtakna kebirami. Siwiradi fajaredana as hainade ko thoi hainade haraga yaradro siyung hojikdi kayam fajarage do. Asi haiduna mingseladu thangjili. Leishi su mingseladu da magi saktam tariba aduda mitkupta yengduna lei. Thoi noklaga aina fajai haidra lao thingkrani chatnaba tawrasi. Thoiga Leishiga su haunaduna khulgi lampakta laklami. Miso asuki matik tilami. Thoi akoibaduda yengduna mi khuyamse sidabu noina mana nangla ekhangadro. Leishi su akoibaduda yenglami. Haigumadana yam yamini mise. Asumna jagoi sagadaba singadusu magi pali naiduna saba haurami. Mayamdusu laubaka kaiga mafamadu pumnin nilami. Tanja aduda thoiga Leishiga tungdagi Leisemna kaurei. Leishi su thoi su chapmanana leithorei. Leisem Leishigi manakta changsinduna hairei. Leishi nahan kai tholaktridu kaigino ai nangbu numit khudingi adum ngai. Thoidi masana khangna khara chathoktuna leirami. Leishi kaisu khandaba saduna hairei. Ta Leisem ibani lapthoknarasi. Leisem ngakna kainu nang haido aingonda laknaganu. Aina hairisi ta Leisembu laknaba nati. Ta Leisemga mari leinaba ai pamdre. Leishi nang adumna haigano ai taba ngamdi. Wado ngangna mapisu sintharai. Leishi mapidu satai thoktuna hairei. Ta Leisem nang aibudi nungsiba natra. Nungsi ai nangbu yam nungsi. Ai nanga gainabasu ngamai. Ai nungsibagidamagta kaitawba ngamgani. Nangna taw hairikai aina tawba ngamloidaba kaisu leite. Siyu hairabasu kudak asida ai siba ngamgani. Leishi pirang lakta momon noktuna adudi nang aigi inaw nupi tanawga nungsinaro. Leishigi wahai aduda Leisem sauna hairei. Ai ngamoi Leishi nang madudi haigano. Leishina saurak tawna masiro nangna aibu nungsi hairibase ai thajade. Nangna aibu nungsiramgani haiba ai thajade. Maduna taba ama hayo ai tawge nangbu nungsiba taknabagidama. Aina hairisina aroibani. Aibu nungsibirabadi aina haibase yaw. Natrabadi aibu nungside haina khangani. Leisem warauna Leishida yengduna. Phare ai nangna haibadu yaragi nangbu nungsibagidama. Leishi su Leisemgi wahaiduda momon noglai. Leisem su Leishida hana phau yengdana chatkirami waroba amaga loinana. Ngasaidagi anidugi mataw aduda laptakna tanangno urami. Tanaw makhut khudum chena ta sinduna Leishida mamit khana yenglami. Thoi su Leishigi manakta changsilai. Leishi kapkano miloina yengnaraise to oba. Asi haiduna Leishigi mapidu taithokpirami Leishi tapna hairai. Thoi halasira yumda. Halasilao. Anido mayumlamda halaklami. Thoi Leishibu themjinbiramlaba matungda masu mayumda hankirami. Leishidi wakal nungaita phamungda hiptuna leirami. Matamsu thengjilaklami. Tanaw hek halakpaga Leishigi kada hana hekta changlaklami. Tanaw Leishina tumduna leiringai aduda Leishigi masamadu hana hekta chinglami. Leishi su tumtakhiba mapaga oibaga khangpre khangna haugalai. Tanaw sauna nang aina ta Leisemga unagano haiba natro. Leishi marai tatli. Unadi. Tanaw amuksu sauna Leishigi machinduda thajilami. Nangna tawba pumba aina khangwai khanbra. Ha.
ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯃꯆꯤꯡꯗ ꯊꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯅꯧꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯀꯩꯀꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩ? ꯇꯅꯧ, ꯅꯪ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨ, ꯑꯩꯅ ꯇꯥ ꯂꯩꯁꯦꯝꯗ ꯅꯪꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯧ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯅꯧꯗꯨ ꯂꯩꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯎꯔꯝꯕꯒ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯥ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔꯣ? ꯇꯥ ꯂꯩꯁꯦꯝꯅꯗꯤ ꯀꯩꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦ? ꯇꯥ ꯂꯩꯁꯦꯝꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯁꯦꯡꯗꯤ ꯁꯦꯡꯉꯦꯀꯣ? ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯗ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗ ꯂꯩꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯁꯨ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯇꯅꯧ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯗꯒꯤ ꯃꯀꯦ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯩꯁꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, ꯇꯥ ꯂꯩꯁꯦꯝꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗ꯭ꯔꯣ? ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗꯣ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯇꯅꯧꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯌꯥꯔꯦ, ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯧꯔꯣꯕ, ꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯍꯣꯏ꯫ ꯇꯅꯧꯅ ꯇꯛꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝꯁꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯏꯃꯛ ꯃꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯅꯧꯗꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥ ꯂꯩꯁꯦꯝ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦ? ꯇꯅꯧ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯏꯒꯗꯣ ꯉꯥꯡꯇꯛ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ, ꯂꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ꯫ ꯂꯩꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯨꯀꯣ, ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝ ꯂꯩꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯄꯦꯟꯗ ꯄꯦꯟꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯅꯧꯗꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯐꯪꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯇꯥ ꯂꯩꯁꯦꯝ, ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ, ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯨꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯁꯠ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯅꯧꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯩꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯜꯂꯁꯤ꯫ ꯇꯅꯧ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯩꯁꯦꯝꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯂꯩꯁꯤꯗ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕ ꯀꯧꯕꯅꯤꯅ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯈꯝꯕꯟꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯇꯅꯧ ꯃꯃꯥꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯒ ꯎꯅꯔꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ꯫ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ, ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ, ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤꯅꯦ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯌꯥꯄꯣꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯃꯥ, ꯇꯥ ꯂꯩꯁꯦꯝ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯧꯅ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯇꯥ ꯂꯩꯁꯦꯝ ꯍꯣꯏꯗꯧꯅ ꯁꯤꯜ ꯄꯥꯏꯕ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯄꯣꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ, ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃꯃꯨꯛꯇꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝꯒ ꯇꯅꯧꯒꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯑꯃꯅꯤ, ꯂꯩꯁꯦꯝꯒ ꯇꯅꯧꯒ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝ ꯇꯅꯧꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯇꯅꯧ, ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯝꯇ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯇꯅꯧ ꯀꯦꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ, ꯁꯨꯏ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ, ꯑꯩ ꯂꯣꯏ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯋꯥꯏ, ꯑꯗꯣ ꯇꯥ ꯂꯩꯁꯦꯝ, ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨꯗ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯗꯕꯅꯦ, ꯀꯨꯏꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯥ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔꯣ? ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯦꯝ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯅꯧ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯂꯩꯁꯦꯝꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯇꯥ ꯂꯩꯁꯦꯝ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯁꯦ, ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯂꯩꯁꯦꯝꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯅꯧꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯕꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯧꯒꯠꯂꯨꯁꯦ, ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯧꯕꯁꯦ ꯇꯥꯔꯗꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯈꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯂꯩꯒꯦ ꯏꯆꯥꯕꯣ? ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨꯁꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯀꯣꯏꯑꯣꯠ ꯑꯣꯠꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯈꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯤꯆꯥꯕꯣ? ꯂꯩꯁꯦꯝ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯀꯟꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯈꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯑꯝꯇ ꯀꯧꯕꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯁꯁꯨ ꯇꯥꯍꯥ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯃꯃꯥ? ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯦꯔꯤ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫
Tomalsu macanupagi masa aduda konsilami. Icha kaisu tauba yar. Nakokto nabro. Aine oza maiba kauruki. Laisem hauna khangnok nukthorei. Machagi matau aduda mama mapa oiriba anidudi pakhatna macanupa aduda yengduna leirami. Laisem nokna hairei. Kaino, noi anina aingonda yengaido ha. Noigise ai pamiro. Tomal magi nupida machabu senaramu hairamagi matagumna mamit aduna ingit tauramduna thokirami. Sakhiso machada nuksina yengduna ichabu kaidorage imada hayo. Ai kaisu tawdi. Ngayage matungda Tomalna maiba ahalga punna changminarai. Sakhi kabli maibaduda onsinduna. Oza maiba, ichase mama mapabu masak khangkidre amta phajana yengbi. Maiba adusu laisemgi makhut masa adu paiduna yenglami. Mathantasu murum solami. Sakhiga Tomalgadi tawriba aduda mi paini yengli. Maiba ahal Sakhiga Tomalgada onsinduna hairei. Ibema, nachasi Helly Atonbi okna rubagini. Yamna sathina okna kri adunani mana choirulga panglonda lolibase. Adudi aigi ichase asumna sum tawradra. Kaimta pakhatkanu khara leiraga phabra yengsi. Asumna maibadusu kari no khara hairamduna chatkirami. Sakhidi machagi manaktagi sughen hendoktana leirami. Numit taruknigi matungni. Laisem masaga du yamna nana lambida laklami. Tanawsu numit khudingi laisembu lakpa ngaibani. Anidu thengnarami. Tanaw hanagi matawgum laisemgi manakta changsilai. Ta laisem tanawda munna yengduna. Nang karano? Ta laisem ai khangdrabo ai tanawni. Laisem tanawgi khudang adu tap paiduna. Aya, nangdi nasak yam phajina. Tanaw laisemgi matawduda hainadaba phawrami. Kaino ta laisem ngaurabo? Laisem sauna. Kaino? Aibu ngaurabo kaino? Nang haujimag hatuuro ha? Tanaw laisemdaki na yengduna. Ta laisem ai chatki khudang se thado. Thadoi. Nangna ibu angauba haibagi ibani luhongadabani. Nangse angaubugi nupiyo helani. Mina nangse ngawe haina nimpung ngangnarise. Sina oibadai. Ai angaubu nangonda leibigadaba nati. Asi haiduna makhud adu sat satoklammi. Laisemso angauba amagumna sauna hairei. Nang hauji nasamphoyura ha nasaktuga angaubu hingmankei. Tanaw sauna mamit khana laisemda yengnamduna chatkirami. Laisemso lauduna leihori. Somdana laisisu thoina haibadagi laisemgi paw adu tarabani. Wakhalsu asuki matik nungaijaramde. Asumna ungduna phamlingai tanaw adu sauna thongaldagi changlaklami. Selphana pairasu angaubu nupadadi leibigadaba tanaw nate. Aidi nahangkhaibu khangdine. Madi yam sathina ngauraga leiramine. Tanawna nganglibadu tabada laisidu tanawdo onsinduna hanglai. Tanaw, kaidoba yaurage? Ho nangi nupado ai pamdre. Ichena dum lawjaro. Nabani yam chanajabani. Kaino, ai bhab taba ngamdre. Ngammoye nangdi. Nupa angaubado khangaba natro. Ho adudo ai pamdre haba. Wahaido hairamduna changkhirami. Laisidi nungai chingai mathak aduda hena nungaitre. Mathangi numini. Laising asidi masanana keraduna thoiga punna thokminarai. Nupi anido wari sanabasu leplamde. Thoi, ayam pakhali. Manasu aibu masak khangbiramdrabadi haiduna. Kaisu pakhatkanuse. Anido laisemna lakadaba lambiduda adumak ngaiduna leirami. Laisemsu lakpa kauba leiramde. Upai leita laisisu thengjalakpana thoiga punna mayumda halaklami. Asumna hapta amamu laisemga unaba phangnamde. Hanagi matawgum laisidu mathanta laisembu lakpa ngaijarami. Thoidi masanungaite haiduna laklamde. Mathanta leptuna leiringaide itha thajadana laisemdu makok marukadu ifa phakai laklami. Laisi nang hauraroi matagum laisemgi manakta changsinduna hairei. Ta laisem. Laisem laisida munna yengduna. Nangganano? Ta laisem ai khangdrabo ai laisini. Ai khangde. Ai nang kanano khangde. Laisi mapi ira chenna. Nang aibu waraurabra. Aina nangonda warauba. Ai nangna haido. Wakhal taba ngamde. Ai chalage.
ꯆꯠꯈꯤꯅꯣ ꯇꯥ ꯂꯩꯁꯦꯝ ꯑꯩ ꯅꯪꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯉꯤ ꯇꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯗꯦ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯪ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦꯗ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯤꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯁꯨ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯤꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯅ ꯂꯩꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝ ꯂꯩꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯆꯥꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯝꯃꯤ ꯄꯨꯔꯛꯇꯦ ꯅꯣꯏ ꯅꯕꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯗꯦ ꯂꯩꯁꯤꯗꯨ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯂꯧꯔꯨꯒꯦ ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯇꯜꯂꯦ ꯇꯜꯂꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯕ ꯇꯜꯂꯦ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯂꯧꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯁꯤꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯂꯩꯁꯤꯁꯨ ꯁꯣꯔ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ ꯏꯟꯅꯔꯛꯑꯣ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯂꯩꯁꯦꯝꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯅꯣꯝꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯦꯝꯒꯤ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯁꯨ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯗꯨꯅ ꯈꯤꯠ ꯈꯤꯠ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯅꯧꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯇꯅꯧ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯂꯩꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯁꯦꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯦ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯩꯁꯤꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯊꯔꯛꯏ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯗꯅ ꯂꯩꯅꯦ ꯆꯦꯡꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯡꯉꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯁꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯂꯩꯁꯦꯝꯗ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯁꯨ ꯂꯩꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯀꯨꯁꯤꯔꯥꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯤꯅ ꯎꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒ ꯁꯪꯒ ꯇꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯅꯤꯌꯦ ꯂꯩꯁꯦꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯐꯨꯔꯤꯗꯤ ꯍꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯐꯩ ꯐꯩ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯅꯥꯕꯒ ꯀꯩꯒ ꯂꯩꯁꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯩꯔꯛꯏ ꯈꯥꯝꯇꯣꯛꯎꯅꯦꯍꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯂꯩꯁꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥ ꯂꯩꯁꯦꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣꯏ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯃꯥꯅ ꯐꯨꯔꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯨꯔꯤꯅꯤ ꯂꯩꯁꯤꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯈꯥꯝꯇꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯌꯥꯗꯕꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯨꯔꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯅꯧꯁꯨ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯔꯦ ꯇꯅꯧꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯕꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯏ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦꯅꯦ ꯅꯣꯏꯕꯣ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯀꯞꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯂꯩꯁꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯨꯝꯃꯝꯒꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯎꯅꯍꯧꯕꯅꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯀꯩꯅꯥ ꯀꯠꯊꯣꯛꯁꯤ ꯂꯩꯁꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯗꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯒꯨꯟ ꯈꯪꯉꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯃꯣꯟ ꯃꯣꯟꯕ ꯃꯥꯜꯂꯒ ꯅꯪꯗꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯝ ꯉꯝꯃꯤꯅ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯝꯗꯦ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯦꯝꯗꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯂꯩꯁꯤꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯉꯛꯅ ꯂꯩꯁꯦꯝꯗ ꯌꯦꯡꯅꯔꯛꯏ ꯂꯩꯁꯦꯝꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩ ꯉꯥꯎꯏ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯉꯥꯎꯗꯦ ꯇꯅꯧ ꯉꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯅꯪ ꯉꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯂꯩꯁꯦꯝ ꯇꯅꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯉꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯦꯞꯈꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯤ ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯂꯩ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯃꯛꯇꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯊꯤꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯛꯄꯤꯌꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯁꯦ
ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯤꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝꯁꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯅꯤ ꯃꯤꯆꯥꯅꯤ ꯈꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯌꯦꯡꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯅꯪ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯩꯔꯥ? ꯂꯩꯁꯦꯝꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯁꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯨꯕꯅꯤꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫